Gott kvöld og velkomin í Stórumálin í Ísland í dag. Það ráðherra í þröngri stöðu sem ákveður að birta launaseðil í beinni útsendingu og skattframtöl á Facebook. Spjótin standa á Illuga Gunnarssyni og svo virðist sem honum hafi enn ekki tekist að hreinsa andrúmsloftið. Ég ætla að ræða þau siðferðislegu álitaefni sem hafa komið upp í þessu máli við gesti mína. En fyrst ætlum við að reyna átt okkur á kjarnamálsins. Eftir margra mánaða þögn og flótta undan fjölmiðlum málið steig Illugi Gunnarsson menntamálaráðherra fram í viðtali við Fréttablaði síðastliðin föstudag. Síðan þá hefur hann komið víðar fram og skrifað grein í Morgunblaðið. En í stuttu máli niðurstaðan sú að hann hefði jú átt að upplýsa málið fyrr. En hann sver af sér allar ásakanir óeðlega framgöngu við að kynna fyrirtækið Orku Energy í Kína. Og að hann sé fjárhagslega háður Hauki Harðarsinni, eiganda Orku Energy, þótt Haukur hafi greitt upp fasteignaskuldir Illuga upp á 10 milljóna króna og þótt Haukur sé leigusalinn hans. Eftir samtöl sem ég hef átt við fólk, sérfræðinga og aðra undanfarna daga, sýnist mér engum þrjú atriði vefjast fyrir mönnum. Það fyrsta salan á íbúðinni. Illugi hefur sjálfu sagt að hann seldi íbúðin í maí 2013. Í sama mánuði settist hann í embætti menntamálaráðherra. Og sá sem kaupir heimili Illuga Illugi sjálfur. Hann selur íbúðina til OG Capital EHF en 100% eigandi félagsins Illugi Gunnarsson. Samkvæmt tilkynningu til skattsins tekur Haukur Harðarsson, vinur hans, ekki við félaginu fyrir í lok árs 2013, 7 mánuðum eftir að Illugi seldi sjálfum sér íbúðina sína. Með þessu móti losnaði ráðherra undan því að vera persónlega ábyrgur fyrir skuldum sem hvíldu á íbúðans. En í einkahlutafélagi geta lánveitendur nefnilega aðeins gengið af veðinu en ekki eigandanum. Fyrsta spurning okkar því. Þetta löglegt og siðlegt? Ég freista þess að ná tali af ýmsum sérfræðingum í þessum geira en án árangurs. Eins og eitt að sagði, þú ert að höggva í sterkan ból. Það erfitt fyrir sérfræðinga að fara að reyna að réttlæta meintan miskilning. En ég sendi þessa fyrirspurn á stóru bankana tvo sem eru ekki í ríkiseigu. Ef ég á yfirveðsetta eign, sem ég langa til að selja til eignarhaldsfélags í minni eigu, þarf bankin að samþykja slík skuldaraskipti og bankin líklegur til að samþykja slíka breytingu. Arion banki svarar, jú, bankin þarf að samþykja skuldaraskiptin. En að sala til félags þurfi ekki að fela í sér skuldaraskipti. Arion banki segir ekki hægt að svara svona almennu dæmi, heldur þurfi að skoða hvert tilvik fyrir sig. Íslandsbanki svarar, ef einkahlutafélagið stenst greiðslumat, þá myndi bankin alla jafna samþykkja beiðnina. Húsnæðislán bankans eru þó eingöngu veitt einstaklingum. Og því myndi bankin ekki heimila skuldaraskipti á slíkum lánum yfir til einkahlutafélaga. Annað atriði sem sumum viðmælendum mínum fann sérkennilegt var launaseðillinn sem Illugi reiddi fram í viðtali hér á Stöð 2 fyrir viku. Áður ég svara því, þá ætlum ég bara afhendaðir hérna núna launaseðilinn fyrir þessi mál hérna, þannig að þú getur skoða þetta sjálfur og birt það bara í þínum fjölmiðli. Þar stendur að hann hafi verið með 5,6 miljónir í mánaðalaun og fengi útborgað tæpar 3 miljónir. Með launaseðilinn sló Illugi á þá fullyrðingu að hann hefði fengið lán frá fyrirtækinu. Með birtingu skattframtalsins á Facebook í gær varð líka ljóst að hann greiddi á launum sínum skatta. Á seðlinum stendur að launin séu fyrirframgreitt, en 2 dögum eftir viðtalið á Stöð 2 segir Illugi á RÚF að þetta sé villa. Hann hafi fengið borgað í desember fyrir vinnu sem hann hafi unnið áður en hann settist aftur á þingi í október. Nýjustu vendingar í málinu eru að Illugi birti skattframtöl áranna 2012 og 13 í gærkvöldi á Facebook. Þau taka vafa að greiðslan frá Orku Energy var laun en ekki lán. Framtölin birti hann hins vegar til að rekja fullyrðingu stundarinnar að einkahlutafélag hans hafi fengið aðra greiðslu frá Orku Energy. Öfugt við það sem Illugi hefur sjálfur haldið fram. En persónlegt framtal Illuga Gunnarssonar getur varla afsannað greiðslu til einkahlutafélagsans.
Og í þriðja lagi það svo prinsippspurningin sem ýmsir velta fyrir sér. Það eðlilegt að ráðherra biðji og fái persónlegan fjárstuðning frá aðila sem hann síðan veitir pólitíska fyrirgreiðslu? Það svo, eins og fyrrverandi útvarpsstjóri segir, að pólitísk spilling verði ekki augljósari en þetta? Illugi hefur ítreka vitna til orða gests Páls Reynissonar sem var forstöðumaður stofnunar stjórnsýslu og stjórnmála við Háskóla Íslands og hann telur ekkert athugavert við að Illugi kynni fyrirtækið Orku Energy á erlendri grundu rétt eins og aðrir ráðherrar hafi gert fram til þessa. Hann segir jafnframt að í ljósi þess þá hefði það í raun og veru þótt sérstakara ef hann myndi neita að kynna það. Það eru hins vegar skiptar skoðanir. Þeir sem ég rætti við voru nánast á einu máli að máli væri í besta falli óheppilegt. Og sumum fannst málið allt, þannig vaxið, að illugir það segja af sér. Já, það nú þannig og það rétt að geta þess að ég bauð bæði Páli Magnússinni og Illuga Gunnarssinni að koma hingað í stúdíó til okkar. Þeir afþökkuðu það en ég með þrjá góða gesti hjá mér. Ég ætla kannski að byrja á þér, Dögg. Þú ert viðskiptafræðingur, þú hefur unnið í bankanum, í bankakerfinu, formaður félags viðskipta og hagfræðinga. Hvað slær þig mest í þessu máli? Það sem slær mig mest í þessu máli í raun og veru þessi sko nálgun hans á þú veist að upplýsa málið og koma ekki bara hreint fram strax svara ekki bara spurningum fjölmiðla þegar þeir spyrja og svona einhvern veginn þú veist ég held að það hefði bara málið væri allt á allt önnum stað í dag ef hann hefði gert það. Og svona og að ráðherra leyfi sér að velja miðil til að svara ákveða að svara ekki öðrum fjölmiðlum bara mjög hrokafullt finnst mér. Ekki eðlilegt að líta á þetta ákveðnu leiti sem árásir á sig og velji þar leiðandi að svara ekki stundinni sem hefur unnið hvað ötulegast í þessu máli? Ég held að þegar þú ert stjórnmálamaður ert komin á þann stað að þú lítir á fyrirspurnir fjölmiðla sem árásir þá þá þarft þú eitthvað í huga viðhorf þitt bara gagnvart fjölmiðlum og gagnvart sko almenningsálitinu. Jenny, þú ert formaður í, þetta eru tiltölulega nýleg samtök, ekki gagnsæi, samtök gegn spillingu. Stofnað fyrir áramót. Fyrir áramót. Sérð þú einhverja spillingu í athöfnum Illuga? Sko, mér finnst stóra myndin í þessu máli snúast það að þarna kjörinn fulltrúi stjórnmálamaður ráðherra sem að sækir allt sitt vald til almennings og já, hann kjörinn fulltrúi og hans tilvera snýst það að hann njóti trausts. Þetta traust er farið og hann einn og engin annar sá til þess að þetta traust brást. Með því eins og Dögg nefndi að þegar að spurningar komu upp að reyna þá að þakka það í hel og vona það að fara í burtu. Og sem nú gefist ágætlega í íslensku samfélagi í gegn tíðina, reyndar. Já, en svo finnst mér líka, sko, mér finnst þetta líka mjög áhugavert mál í tengslu við, sko, að því ég hef mikinn áhuga á siðareglum og ég hef mikla trú á því að, og það eru gildi siðareglur ráðherra. Og tilgangu þeirra er, sko, bæði það að vera leiðbeinandi fyrir ráðherra og vera svona forvörn. Því að auðvitað koma upp þau tilvik sem að á hverjum degi hjá mörgum að þau þurfa að velta fyrir sér og spurja gæti þetta verið varhugavert eða standast ekki ströngustu kröfur og hins vegar tilgangu siðareglna að almenningu geti mátað sko hegðun ráðherra við þessa skráðu siðareglur. Og ef að maður skoðar það, eins og til dæmis bara þetta að ráðherra eigi að gæta þess að koma ekki þannig fram að hann sé, sko, það sé dregið í efa, hann sé, hann sé óháður og eigi ekki hagsmuna að gæta, því að hann starfar fyrst og fremst í þágu almennings. En þá langum við að spyrja það, því að siðareglurnar eru skýrar,
almennt orðaðar, tiltölulega. Hefur þessi ríkisstjórn staðfest þessar siðareglur sem voru settar í tíð Jóhönnu Sigurðardóttur ekki satt? Já, sko, ég fann allavega að umboðsmaður Alþingis, hann gerði þessa fyrirspurn og því var svarað að þær væri í gildi. Var það forsætisráðherra sem svaraði því? Já. Þannig að siðareglurnar gilda fyrir þessa ríkisstjórn. Já, ég lít svo á. En lítur þá svo á að Illugi hafi með framgöngu sinni brotið siðareglur ríkisstjórnarinnar? Já, sko, það snýst málið, það er viðmiðið, að það eru svo mörg atrið eins og það til dæmis að honum ber að upplýsa almenning fljótt og öruglega og ef þetta er eitthvað miskilningur, ef þetta er eitthvað rangindi sem hefur verið að halda fram, þá á hann að segja frá því. Mm-hmm. Og það er líka tekið fram að það sé ekkit óeðlegt við það að greiða götur fyrirtæki á erlendri grund, en það er sannarlega óeðlegt ef viðkomandi er háður fjárhagslega og er að hygla einhverjum öðrum og kostna annara. Hleypa henni inn í þessa umræðu hérna. Þú ert doktor í heimspeki og vinnur á Siðfræðistofnun. Já. Hvað er það í þessu máli sem slær þig? Það er eiginlega tvennt sem ég hef verið að skoða í þessu máli. Það er fyrsta lagi umræðan sem ég finnst mjög áhugaverð. Það er sem sagt fyrsta lagi sko öfgarnar í henni, hvernig það hefur verið. Þetta er ekki dæmi kristaltæra spillingu, eins og Páll Magnússon hélt fram, þetta er ekki kennslubóka dæmi spillingu, þetta er flókimál sem þarf að leggjast yfir. Ég undrast framgöngu marga svona samstarfsmanna hans, sem láti eins og hann sé ekki slæmri stöðu, yfta öxlum og gera lítið málunum, mér finnst það skrítin viðbrögð, og svo hefur hann þá skoða viðbrögð ráðherra sjálfs. Og það hefur það hefur rokkað á milli þess að hann er búin að vera einlægur og ég virkilega svona skili hvað hann er átt við og alveg rokkaði yfir það sem sagt að fara út í það að vera aldrei farsakennt. Þannig að það hefur áhugavert að fylgjast með því og mér finnst þetta hafa gengið furðulega að koma umræðan í svona einhvers konar skynsamlegt horf, getum við sagt, eins og við erum kannski að reyna að gera hér. Þannig að ég hef verið að fylgjast aldrei með þessu og saknað almennilegri umræðu. En að því þú segir, þetta er ekki dæmi kristaltæra spillingu, en óskýra spillingu. Já, við þurfum bara að leggjast yfir þetta, við þurfum að fara að átta okkur á því, er þetta dæmi um einhver ámælisverða hegðun eða ekki? Og við erum ekki bara komin þangað einhvern veginn, finnst mér. En hvað finnst þér? Nú ert þú aðeins búin að vera að skoða Já, þetta. Það kemur, það var það að koma hinn í hliðinni, sko, ég sagði þetta voru tvö atriði. Já. Og það er sem sagt, þá erum við að tala sko hvort hann hafi brotið einhver viðmið eins og var verið að ræða hérna. Og ég, nú er ég heimspekingur, ég get svona lyft mér að vera dóttir svona háflegur stundum og loftkenndur í svona. Og í sjálfu sér er ég ekki mikið að velta fyrir mér, er hann að brjóta skráða siðareglur, eru þetta sem sagt einhverjar reglur sem spilling og svo framvegis. Mér langar bara alltaf að vita sko hver eru viðmið okkar, er þetta brjóta gegn réttlætiskennd okkar og er það kannski réttlætiskennd okkar eða önnur aðra kendi sem við svona leitum til við erum að velta svona hlutum fyrir okkur rétt og rangt. Eru þær réttar? Og ég held, eftir að maður búin að leggja staðins yfir þetta, að það er sem sagt, þegar maður skoðar þessi húsnæðismál og það flétti í kringum húsnæðismálin, þá hefur þetta því miður fyrir hann, þetta er mjög skilinlegt, hann er ekki að gera neitt rangt, sýnist mér. Það getur komið í ljós seinna, en ég sé það ekki þarna, hann hefur gert rangt. Ég skil manni, hann hefur aðra skildur, hann er að reyna að koma sér út úr erfiðum aðstæðum. Og það þarf ekki að vera rangt sjálfur sér. Og þá ertu að tala um þessa fléttu að hann setji íbúðina inn í einkahlutafélag. Já, en svona ef maður segir, en þegar við skoðum þetta út frá hans pólitísku ambisjón, því hlutverki sem hann er, þá getur verið að það eru aðra skildur þar sem hann er ekki að standa undir, Mm-hmm. Og mér sýnir eins og ég segi, ég er ekki að fordæma, það þýðir ekki það að sé að fordæma mann og með því að segja þetta, maður getur skilið vel hvað hann gerði og hann hefur sína ástæður. Og ég held að hann hafi dálítið kynnt þær. Og mér finnst líka dálítið, þegar hann er svona heiðarlegastur í svörum og er sem sagt að útskýra sína hlið hvað best, þá finnst mér að vera að segja við fólk, getum við ekki horta þeim fram hjá oss, er ekkert að gera undantekningu í þessu tilviki. Af því að það var þér svo kallar hrun. Já, til dæmis. Sem við ættum að sína ákveðin skilning, sjálfsögðu sínum við smá skilning þær í sambandi við það. Það verður ekki annað ráðið af svörunum sem ég fekk frá Íslandsbanka og Arionbanka að venjulegt fólk eins og ég og þið, við gætum ekki gengið inn í banka og fengið að setja yfirveðsetta eign okkar inn í einkahlutafélag með takmarkaða ábyrgð eins og Illugi gerði. Nei, allavega ef þú veist, þetta er gert eins og
þetta virðist að vera gert að þú situr eitthvað inn í eignar EHF, þá þarftu raun og veru vorst að borga upp lánið og fá lán á EHF-ið til að yfirtaka af því þessu tilviki virtist þetta yfirveðsett íbúð, sko, og allavega, þú veist, þar sem ég þekki til, þá þetta, þú veist, bæði það þegar þú situr inn eitthvað inn í félag, þá það náttúrulega miklu verri skuldari, þannig að það miklu hærri vextir, þannig að ef þú í fyrsta lagi hefur ekki efna á að borga húsnæðisláni sem eru á þínu persónulega nafni, þá hefur engan veginn efna á að borga húsnæðisláni sem eru á okkur fyrirtæki. Mm-hmm. Og þú veist, og svo líka bara fyrirtækjum ekki lánað, svona, þú veist, það kannski 50-60% eða eitthvað svona... Já, veðhlutfall, menur. Veðhlutfall, já. Þannig að venjulegu fólki stæði þetta ekki til boða? Jó, ekki, það er bara ekkert svona einfalt að labba inn í banka í dag og stofna EHF og yfirtaka eitthvað húsnæði, sko. Þú þarft að vera með eitthvað eigifé og það þarf að vera mikið eigifé til staðar til að þetta sé lyft af bönkunum, sko. Og hvað finnst þér þetta, Jenny? Að þér virðist, þá myndi Jóni út í bæ ekki gefast færi á þessari lausn á sínum málum? Það gengur auðvitað ekki. Mér finnst það ekki ganga sko að ráðherra eða opinberir aðilar geti þarna og þá bendir allt til að það sé verið að misnota eða nota, nýta stöðu sem öðrum gefst ekki færi á. En mér finnst áhugavert líka í þessu sambandi, í sambandi við svona hagsmuna aðila og hagsmuna tengsl. Svo umræða, hún oft sko hreint út af borðinu út af okkar sérstöðu hérna á Íslandi sem að felst í því að við erum svo fá. Og það þekkja allir alla. Og það ekki, sko, ef við myndum setja reglur sem gild út í heimi hagsmuna, tengsl og árestra, að þá værum við öll sko vanhæf, mm-hmm. algjörlega, og gætum ekki tekið þarna sko óleitaða ákvörðun. Afstöðu til nokkuð hlutar. En það þýðir ekki það að við þurfum að við bara tekuð það alveg út á borðinu. Þessna er svo mikilvægt að setja svona viðmið sem að við skilgreinum. Og við getum verið sátt við. Auðvitað erum við öll, sko, þekkjust öll meir og minna og svona. En við getum alveg, við erum alveg fólk til að standast slíkt, sko, og þannig er okkar þjóðfélag. Þannig að við verðum að setja svona viðmið og til dæmis myndi besti vinur, sko, besti vinur, mm-hmm. fallandi það þó að skólafélagi myndi kannski vera á grensunni. Mm-hmm. Þannig að þú sér klár hagsmuna tengsl þarna, en mér langar að halda áfram þennan punkt með hérna, þessi íbúðakaup. Hvað er það, finnst þér þetta vera á gráu svæði fyrir ráðherra? Þetta er ekki ólöglegt. Nei, má gera þetta. Nei, alveg, ég veit ekki það, kannski. Kannski en kannski ekki, ég veit ekki það. Hann má gera þetta, að öllum líkindum. Er þá eitthvað athugavert við það, hann reyna að bjarga sér og sínum frá gjaldþroti? Nei, það eftir hvernig þú ert að skoða þetta? Nei, ekki fyrir hann persónulega og hans fjölskyldu, við skulum líka ekki gleyma því að þetta eru hjón sem við höfum ekki tala þetta eins og þetta sé bara hans sem stjórnir öllu, þetta er fólk sem er bara að reyna að hafa þaki yfir höfuðið og ég skil alveg hvað þau eru að reyna að gera, burt sér frá flóknu fléttinni, segjum sem bara sem svo að vinnur hans komi og segi, ég skal bara strax, það hafi verið eina skrefið í þessu, sko. Það var það mjög skiljanlegt og ég skil vel að þau hafi tekið þessa ákvörðun, við skulum gera þetta og þetta sparar, ef við þekkjum þau öll, við erum að flutt, kostnaði við flutninga gríðalegur og heimilishaldinu og svo fleira. Mm-hmm. Þannig að þetta, þú stendur í mikilli þakkarskuld við þann sem gerir þetta, ekki satt? Mm-hmm. En svo er þetta samt svo einfalt að ef þú ert byrðið á einhverjum stað sem hefur gefnað þá minkar bara við þig. Þú ferð ekki líklega að gera það. Já, og flestir þurfa að gera það, þú veist. En það sem ég ætlaði sko að segja sko að þetta er ein hlið sko, við getum skoðað þetta, en fyrir manni hans stöð með sínar sem hann sækist eftir ráðherra embætti og svo fremst að halda því, þá er ég hræddur að þetta sé nú ekki alveg svona einfalt sko. Þá skiptir ekki máli við var þetta löglegt eða ekki. Og ég held að ég er nokkurn veginn sammála, ég held að þetta sé á mjög gráðu svæði gagnvart skráðum siðareglum. En ég held að það skipti jafnvel ekki einu sinni máli. Ég held að það sé svo margir, þess vegna sitjum við að ræða með þetta, mál kemur upp aftur og aftur. Af því þetta snertir við okkur flestum, við hugsaum býtum, gengur þetta upp. Ekki að því okkur sé illa við manninu, við viljum setja hann á okkur gafastokk, sko. Heldur miklu fremur að við bara hugsaum okkur, þetta er kannski ekki alveg aðstæði sem við viljum hafa ráð þeirra okkur í. Mm-hmm. Nei, það sé stóra máli. Já, nákvæmlega, ég meni, hann stýrir náttúrulega menntamálaráðuneytinu og þar eru ykkur 70 milljarðar í útgjöld 2016 og þú veist, þú maður vill að fólk sem, þú veist,
stýrir peningum þjóðarinnar sé líka með sinn eigin fjárhag alveg á hreinu. En nú vitum við að það var náttúrulega fullt af fólki sem var illa statt hér eftir hrun. Viljum við að valdamenn í þjóðfélaginu séu eingöngu þeir sem að fæddust með silfurskeið í munni? Nei, við erum alls ekki að tala um það. Þetta er sko bara að hafa, þú veist, að heimilsbókhaldi sé í lagi. Mm-hmm. Og þú veist, og hvaða ástæður sem liggja baki því að hann hafi ekki haft efni á þessari íbúð á þessu tímabili, skipti engu máli. Það bara ef þú ert kominn á þann stað að þú hefur einhvern veginn mist fæturnar, þá þarftu bara að hugsa, þú veist, hugsa þetta aðeins betur. Sko. En með sömu rökum fólk sem hefur ekki efnað því að kaupa sér húsnæði og leigir út í bæ og allt sem mm-hmm. undir því að fá að búa þar áfram, allt sem undir leigusalan. Já, þú getur alltaf flutt. Þú getur alltaf flutt. Þetta er auðvitað annað þarna. Hann þau halda áfram að búa í sömu íbúð. Þetta er stór greiði. Og hann er þetta bara alltaf annars eðlis heldur en að vera á almennu markaði að bjarga sér og sínum eins og við erum flest svona að reyna að finna út. En ég meina, var maðurinn ekki bara að selja íbúðina sína? Það er þarna ákveðin millileikur, það er biðleikur inn í eignarhaldsfélagi á meðan hann á það sjálfur. Svo tekur vinur hans félagið yfir í lok ársins. Var hann ekki bara að selja íbúðina sína? Jú. En vonandi ferðu þá bara með íbúðina almenna markað og vonandi herra verð fyrir hana, ég veit ekki. Það getur vel verið. Þetta lítur líka þannig út að hann hafi greitt götu viðkomandi sem kefti. Já. Lítar allt sem gerist svo í framhaldinu. Sko, og meðan það gerist, þá því miður, það bara staðan svo að hann er með mjög veikri stöðu. Hann er í veikri stöðu án að segja af sér, já eða nei. Er hann í svo veikri stöðu? Ég segi já og þá segi ég með sko, þeim fororði að við erum svolítið furðulega hérna á Íslandi að það er látið eins og þetta sé einhver fólk bara þetta sé eins og enda líf sko, sem er svo fjarri því þannig að við getum alveg, þannig að það bara kannski að skoða svona stöðu sér smá tíma. Örstutt. Ég bara hef engu skoðuna. Og þú eru ekki skoðuna því heldur veit ég. En við verðum að vísta slúkta stórum málunum, þátturinn er ekki lengri í kvöld.